Джабе гледаш, кажат. Значи, немац ти е најбрз, најекспедитива, најпрецизен у работ. Немац е тој. Не е тачно, бе, слушаме што ти кажу. Од македонци боли за работа нема. Слушаме да ти кажу. Значи, немац стане са вајде у 6, да прави железничко пругу. У 7, возови веќ иде по пругове, укрстуев се пругове, гужва по железнички станице. Врие, нема се тој. Не е тачно, слушаме што ти кажу. А за кинези? За кинези да не збор. Кинез стане у 6 да прави аеродром. У 7 авиони полетујев, слетујев. Гужва на аеродром, сви продавни се работи в куфери, идем натам нам, кинез. Абе, само да се збори за туѓо. Туѓо е најдобро. Слушаме што ти кажу. Од македонци нема боли за работ. Наши радници у 5 сабајле стане да удари темели за нову пивницу. У 6 сви су пијани камен. Македонче!